Jesu Christa minin nabonchauvin ngailutna chibai kahin bolin ahi. Tuni thumuna ikihil diuva kadeisah hi lunghei kiti thucheng hi ipi kiseina hija, Bible in lunghei kiti umdan hi iti eihil uvem ti hi hetdoh diu kadeisah in, chukit le lunghei le tahsan hi akiguijopna le achekop dan pa hi ihet khen diu deisahna jal a, hiche video mangcha hi kihilna inei diuva kahin tahlang ahi. Lunghei kiti thucheng hi kitepna lui, kitepna thah sunga hin hatah a Pakai Pathen in amanchah, ama thu seiphong dinga ana nganse themgao ho le Pakai lhacha tampi ho in ana sei jing u thumun khat chu ahi. Amaho khanglai keu hilouvin tulai khangin jong Pathen lhacha hon pulpit thumun ahilouva le chonset thumun akisei tenga hile lungheina akisei louva hile alhinglou dan a hi kigel ahi. Hijeh chun tulai hinkho Pathen thu isei jing nauva jong hin lunghei kiti thucheng hin mun lentah anei jin ahi. Hijeh chun lunghei kiti hi Bible in itobang chan a hi eihil uva, lunghei kiti thumun hi iti ihetthem uva, chukit jongle lunghei le tahsan achekhom dan pa hi hetthem nadiuva Bible thumun pansa isei diu kanomin ahi. Lungheina akiti tengle hiche thucheng hi Greek thucheng a kona hung kilason, Greek thucheng a chun metanoia akitin, eiho pao a chun lunghei tia bailamcha a ihet u ahi. Hiche lunghei kiti hi Bible in chi ni in ahom khen in, akhatna a chun chonset lungput, lunggel ngaitona, chonset umchan khanchan a kona kihei manga Pathen deisahna lam thilpha bol dinga kigel hahna pa, lungngapna ineina pa chu bikhatna a seidoh ahin, ani channa a lunghei kiti hi Pakai Jesu Christa ahilouva le Pathen khat seh tahsan louna a kona kihei manga ama tahsanna neita dinga kigel hahna pa, lunggel hahna inei pa chu aseidohna ahi. Abikhatna a lunghei chonset thumun a kon ahilouva le chonset umchan khanchan a kon, chonset chondan a kona thilpha bol a Pathen deisahna thil ho a kimangcha ta dinga lunggel hahna pa vetsahna chu Ezekiel bung 16 chang 6na a chun avetsahna in, hijeh chun Israel insung mite jah seiyin lang, Pakai Pathen in hitin aseiye, nalungkhel uvin lang, milim doi nahou chengse uva konin kihei mang soh hel uvin, nathilbol u thet umtah chengse a konin namai ju heimang soh hel un, ati ne. Hiche chu chonset lungput, chonset hinkho mana kona Pathen deisahna lama kihei dinga, lunggel hahna nei dinga Pakai Pathen in Israel mite ana kouna chu ahi. Ani channa a lunghei hi itobang lunghei ham itile, ajo a imin phah bang uva, Jesu Christa tahsan louna, Pathen khat seh, Pathen dihtah tahsan louna a kona, ama tahsan dinga kigel hahna pa, lungkhelna pa chu aseina ahi. Hiche chu avetsahna a, Solchahte Natoh bung 2 chang 37, 38 sunga chun hitin akisunin ahi. Amahon thu hicheng chu ajah phat un, alung u hema kisun bangin, Peter le solchah dang ho jah a, sopite, i kati ding u hitam, ati uve. Chuin Peter in ajah uva, nalunghei jun lang chonset suhbeinan Jesu Christa minin nabonchauvin baptize bol un, ati in ahi. Tahsan louna a kona Jesu Christa Messiah ahi tia Jews ten ana pampaina u chu tun vang Pakai Pathen lhagao mangcha a Peter thusei a kona hi Jesu Christa ahin tahsan uva chu atahsan photchetna dinga hi baptize chang dinga Peter in Jews mite ana seipeh, alung kikhelna pau, alungheina pau chu tahsanna toh kikotna hi kijui a hi aseidoh ahi. Hijeh a chu lunghei kiti tengle hin tahsanna toh hin chekhom a, tahsanna panglouva lunghei jong chu aga asepdoh lou ahi, dihlou ahi. Hijeh a chu koiham khat chun katahsan in, ahivangin kalung kakhel nompoi tia le hiche chu tahsanna dihtah hilou ahi. Tahsanna dihtah pa chu lung kikhelna pa chun Pakai Pathen lhagao a kona hi apendohsah a. Hichu nang le kei in, tuni kakikhel nom e tia kigel hahna pa maimai chu hilouvin, Pakai Pathen lhagao vin mihemte lungthim sunga na atoh tenga hile, tahsanna lungput chu apeh a, hiche tahsanna vanga chu alung akhel thei a. Hia kona chu Pakai Pathen deisahna lam thilpha aboldoh thei ahi. Hiche chu tahsanna le lungheina achekop dan pa chu ahin kikhen theilou ahi. Khat jaolouva khat lhing joulou ahi. Tahsanna jaolouva lunghei hithei lou. Lungheina kanei jeh tia tahsanna neilou jong chu apanna umlou ahi. Hijeh a chu tahsanna le lungheina hi chekhom ahi, kikhen theilou khat ahi, ti pa chu isei doh ahi. Hiche lungheina dihtah, mihem khat in lungheina kanei jin, tahsanna kanei e tia asei tah teng chule, adih le adihlou pa chu iti kihetdoh thei ding ham iti ahile, anatoh chun aphondoh ding ahin, hiche hetthemna ding ahin, Solchahte Natoh bung 26 chang 20 na a chun hitin asei in ahi. Ahin, amasan Damascus a umho jah a chuin Jerusalem a, chule Juda gam pumpi, chidang namdang ho henga jong, lung ahei jouva, Pathen lama akihei jouva, lunghei toh kilom thil abolna dingun kasei phong le tan ahi, ati in ahi. Lunghei toh kilom thil abolna diu ati hi, aga hung pengdoh ding. Alunghei uva kona tahsanna hinkho ahin mandoh uva, gapha asepdoh uva, thilpha Pakai deisahna lam aboldoh diu. Hiche chu aseidohna ahin, koiman katahsan in, ima bol ding kanei poi, lung kahei jin, kachonna le kalamlhah ho kakhel nom poi ti um theilou ding ahi. Hijeh a chu tahsanna dihtah, lungheina dihtah chun, ahinkho a gapha asep le asepdoh lou, gapha aum le aum lou, hinkho dih le hinkho dihlou amanna a chu lungheina dihtah pa chu kihedoh thei ding bou ahi. Hiche hi Pakai Pathen natoh Lhagao Theng a kona inei u huhhingna thu toh kijui a isei u chu ahin, hiche lungheina tahsanna ijakai jouse abona hi huhhingna thu toh kisamkai ahi jeh ahin, huhhingna hi Pakai Pathen a kona Pathen in manbeija eipeh u ahin, ahinla manbei a eipeh u ahi vanga hi Jesu Christa in athisan le alonga eina chohdoh aman atam atam ahin, hiche man tamtah chu idamlai sung uva hi mo koi ding, mo hinpi ding, mo kipapi ding hilouvin, hiche lungheina dihtah, tahsanna dihtah, miten ahin mudoh theina dinga chu Pakai Jesu Christa a ijung ikho uva, Lhagao Theng a kona gapha tampi isepdoh diu pa hi Pakai Pathen thuhil ahi. Ana ngaija, ana ja phatchan jouse Pathen in hinkho dihtah, ama deisahna lama gapha sodoh dingin eipui tauhen ti hi kitemna nom u ahi.